Salam kendra dibunuh. Jadi, dapat internet kharap. Jadi no ini 처음 갈 때 그렇게 저부터 기차 인상 기차 정말 jadi no 가까이 안너 기차 분개 말이냐 먹고 개무가다리 안 넣었어 너 같이 불렀어 그냥 정말 Ang norong bata na. yang balik bau. Ramen golong ge, di pramot ni ge ang do sini na. Bot ma ni se, ang bata. Ang ramen golong ge yoro bot bata. Ramen golong thade di ba chong. Ramen sini last kok le di ba. Bonon ramen golong ang do sini bot ma ni jo. Hangi bot di mana mra? Sentongo ang sini kamana. Lukurok bai malai mani bising tei lukurok ni jengjal tamo tong tini phai nu phai mani jago. Belege hambai kok di persenan lo. Tini yang soilam 19 SD Assembly Constituency ni di promote ni. Ada candidate yang tini dur program phai mani phongni simang komani. Singo boron jengjal angka lama hamya tike haman ya. Ha? Bora berisi kebangma khairu bangno bata maya 80 বছর ke 85 বছর ko 75 বছর kawai dong borok to phono bangni bata tatar jagya oroni basanai thangnai 2018 solo partai hin slogan doi boroni vote nakha amonakha bora berisi bo kebo batonglak bata manai sikla ro bosakini manai poinai chongnai rong bangno laptop smartphone donai ni nairo kono rimia kono khoap phonogai je bai khakia oro bongni je protisuti rimani bongni je commitment jon je promise khemini a mission document no khemini kono problem ni oro okay boroni vote nai akoi বিধান সভা থাকা MLA ni pore deputy CM kha deputy CM RD dr binyaro RD মানে rural development obo icha khlake bi khomoto binyago bo 1-2 mas bene wa kotor khani bagai nini amrona ko engineer rong saya ko asam khredi mana nang kintu kono nukliya bole bo o tiprasa elakani sorilam 19 sorilam ST constituency ni bo bidayak totha minister awan second ko supremo ni mana bo CM ta deputy CM o jaga se bo o elaka tiprasa elaka kun sam khayangke bo bitite bono bono base khai bo bono song bono bo ditini ba tiprasa chungni tiprasa Diperasan bukha hamjangma khairokma minthani kre abo borok thau pasang thaman borok asipon jak phaya 5 bosor kai thangka borok hai pheni borok